Kardom, pini birta arjuitha, pini birta thanbang neli Jiten Teron. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arjuitha. DTO pen motor kevek kepaprap atum aphan kelangdunji aphan speed hand held radar gun ahormu kachesik kachedang asai kedeng. Railway alongle kachenam seroi mate kachejor seroi non anta ingtonponpelang. Joysing Hanse achor Kareng Rongpharpi hem pen kekatjui ajok asomar bang throksi lapente achor atum manghuprong. Koilamati Joyram Ingti arong amekar Sarsing Ingti keso kechelangji aphan kerap kelongji aphan kachiningri. Birta angkungpi arjuikdet pen aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Joysing Hanse achor Kareng Rongpharpi alangli hem pen kekatjui ajok asomar bang throksi lapente alangli chor atum manghuprong pusi nelitum apherangke ahin pen birta nangpale. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo lakha 1 Chokihola Borsali Teron arong amekar Joysing Hanse achor sangpi Kareng Rongpharpi arta ningkan 37 thang kacharvo avepin pen Tebokhet Sangti Langso ate ahem pini kachethondamji pu pen kevangpipedet ajok alanglitum hem isi manghuprong asonsi do. Alangli kebi kangkok asomar amen lake Rima Hansepi, Priya Hansepi, Sarmen Hanse, Selin Hansepi, Monjir Hansepi, Birta Hansepi, Pinpo Hanse labang throksi alangli ke apailo. Kareng Rongpharpi ke lapente asu asu anpinlo, bonta kachebong mate thang kacharvo avepin sensi alangli damjui abangke manghupronglo. Majok along le dun, majok le pon sitame Kareng Rongpharpi ke sarpimar binong apotsi majok le pon, majok le dun sitame nangkachethondunvekji aphansi achor Joysing Hanse pen mekri meklang pen pherangke angno chiningripon. Sangpi Kareng Rongpharpi aphan theklong aling sitame 8134850210 along kahumri mate birta kepiji aphansi nelitum apherangke ahin along birta nangpale. Nilip pen birta pangdapon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Ang debar ni ke ne girja damji, girja doma ave pu la sarpi ave. Konat tong doji ne soda ke bondho pot mana than the pulo, anke ne phone pen kori the ke dala mane ta, de Chuchingti damlang. O mane Chuchingti damlo. Chuchingti damlo anke lacho, Chuchingti dam pen kevang ahut abangke alang abangke ne ke kebarpo sarbura. Ne te aphan pini ta nge chethon am lapo. O chethon am tame, setame nangtum prajin pute arni kangsam vangjui ne. Ma adong vi, debar noi bang phone korilo. Ne bang, ne dalo sarbura. Penap adap prang bang pen. Pulo, anke ne ta pulo. Nangve ke ingnar ta bang. O jo, ingnar pini ta do. O, lasi hem ta nang osomar de. Ne nangthum thekthelo. Lasi penap adap prang 6 baji ba 7:30 baji bang le bang pen ne. Anke ne ta kam par unpo pusi ne pulo. Seta alang vangvedetlo. Adap abangke ne charju thulong abangke 8 9 baji alam abangke. Oso nangchingthum ne. Alang nangpuji ke aron ke kali. Setame oso ta ani si anamlo. Rongpi hem pen biam kok pulo. Rongpi hem bi kok pulo. Oso ta lahelo. La non na nidung si dolo. La oso aphan theklonglo. Alang ka, kom se kom setame alang damji aning hang chepaplengji pusitame, chepapleng tame, neli thangnatta ta pupe. Aphi setame alang kom se kom phone ke nang receive ra, itim an ke nephan phone ke chingki longchek, asonte ne dak si do, dak si do pura. Nephan nangpu asonte ne thangta ne ning oi e. Setame non ke habi tong ne, haram tong ne, konat tong ne. Neli thangnatta puthe dalo. Ne ke oi pen pen ro masi. Nangli ne kahonde bang along kadunjui pu ajat si kahondelo, lasi merak rak lason phone pen setame lason wrong number chingki lason ajat nangli kosoman along kachinidun do ma? Kachinidun do mane, mane neli ke kachinidun adim abangke la-an vet neli ke wrong number ne phone number, phone ke chingki ra nangne lake dorkar aphan chot. Phone ke lake hem isi ba dhon ra poriyal aphan chingki aphan chot. Lahai kachingki ra ji ka dorkar ha nane nijor pi ha nane nijor po pu ili ke chingki ta aron ta kali. Pusi neli pulo ha. Setame nang kroikre. Chopulo pute alang aning nangkethi abang prekdak te. Nang nangkepulo pute neke chepathiloji pu jasi. Lasi ne chepathiloji pute nang chepathiji mate lahai therang patang rong bang menu. Lasi sojong non netipi dom, non netipi dolo la netipi aphan ta pitha la pachingki sena. Anke besat po. Non malom gari motor kevek monit atum aphai kebat ke-ong-ong ajok DTO ahin pen kepaprap mate gari kevek kepaprap atum aphan adai ke-enji aphan kachesik kachedang pon. Diphu Manja atovar along pini District Transport Officer pen MVI atum cherap chetosi pini speed handheld radar gun mate motor vekbang atum aphan kevek kepaprap kilit atum aphan kelang charidun joikeji aphan chesik pon tanglo. Jasemet bangso asai kechesik pon nangkok lake Karbi Anglong atok ano along motor kachingkoi pen apran kedam aphai ke-ongpik ajoksi bangso asai chesik pon nangkoklo puta DTO Bikram Ditya Gogoi pen chethan paklar pon. Jongsi bangso alam patoite pen vekbang atum akele kepaprap thubom pulote sodak pen adai chitu pon nangkokpo puta DTO pen than pachini pon. আমাক district transport office Karbi আংলঙৰ তথা দ্ৰুত গতিত যিবিলাক গাড়ী চলাচল কৰে ৰাস্তাত, তেওঁলোকৰ নিৰ্ধাৰিত যিটো গতিবেগ থাকে, সেই গতিবেগতকৈ বহুত দূৰত যোৱা যিবিলাক গাড়ী আছে আৰু যিবিলাকে দুৰ্ঘটনাৰ এটা মূল কাৰক হিচাপে চিহ্নিত হৈছে দ্ৰুত গতিটো, সেই নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত চলা গাড়ীবিলাক তেওঁলোকক ডিটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে আৰু তেওঁলোকক আইনৰ আওতাত তেওঁলোকক ফাইন কৰিবৰ কাৰণে আমাক এটা মেচিন দিছে, এইটো hand held speed radar গান বুলি কয়। এইটো আমি ইয়াত যেতিয়া আমি ৰাস্তাত আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ব্ৰাঞ্চৰ যিসকল আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ইনস্পেক্টৰ বা তেওঁ বিষয়ববীয়াসকল আছে, তেখেতসকলে ৰাস্তাতে এইটো লৈ যায় আৰু আমাৰ যিবিলাক speed limit set কৰা থাকে, সেইমতে তেওঁলোকে ৰাস্তাতে গাড়ীবিলাকৰ ফটো লয় আৰু যিবিলাক গাড়ীয়ে নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত যায়, সেই গাড়ীবিলাকক চিহ্নিত কৰা হয়, তাক ফটো মৰা হয়। এইটো অট'মেটিক মেচিন এটা, ইয়াৰ দ্বাৰা এইটো এটা অট'মেটিক কেমেৰা আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা যিবিলাক গাড়ী চিহ্নিত হয় দ্ৰুত বেগত গৈছে, সেই গাড়ীবিলাকক যান বাহন আইনৰ ধাৰা অনুযায়ী তেওঁলোকক ফাইন কৰা হয়। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ যিসকল যান বাহনৰ চালক আছে, আপোনালোকে PWD ডিপাৰ্টমেণ্টে ৰাস্তাৰ কাষত ধাৰ্য কৰি দিয়া যিটো স্পীড লিমিট আছে, এই লিমিটটো আপোনালোকে ক্ৰছ নকৰিব আৰু সেই নিৰ্ধাৰিত স্পীড লিমিটত আপোনালোকে গাড়ী চলাওক আৰু আপোনালোকে এই যিটো দুৰ্ঘটনা হয়, এই দুৰ্ঘটনাবিলাকো ৰোধ কৰক আৰু যিটো ফাইন হয়, ফাইনটোৰ পৰা আপোনালোক আঁতৰি থাকক। আপোনালোকে কিমানমান ফাইন কৰিছে এইকেইদিন? আমি আজি এসপ্তাহমানৰ পৰা আমি কাম কৰি আছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ কামৰ কাৰণে আমি বেছি সময় পোৱা নাই, 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টা লকডাউনৰ মাজত, যিহেতু 12টা বজাত চব বন্ধ হৈ যায়, আমি সেইকাৰণে 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টাকৈ কৰি আছোঁ। আৰু 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টাত আমি দেখিছোঁ যে এভাৰেজ 50খন গাড়ী বা 100, আমি যেতিয়া এভাৰেজ চাওঁ, 100খন গাড়ীৰ ভিতৰত প্ৰায় 40-50খন গাড়ীয়ে, 50% গাড়ীকে আমি দেখোঁ যে তেওঁলোকে নিৰ্ধাৰিত বেগটো তেওঁলোকে অতিক্ৰম কৰিছে। আৰু এইকাৰণে আমাৰ প্ৰায় ডেইলি 20খন, 25খনকৈ গাড়ীত এইখন আইন অনুযায়ী তেওঁলোকক কেছ কৰি থকা হৈছে। কিমানমান আহে? মানে ৰেভিনিউটো আমাৰ এইটো মেটাৰ নহয় আচলতে, আমি এইটো ৰেভিনিউৰ লগত জড়িত বস্তু নহয়, কাৰণ ইয়াত ফাইনটো 2000 টকাকৈ হয়। ডেইলি যদি 20খন গাড়ী আমাৰ ফাইন, আমি যদি ফাইন কাটো, তেতিয়াহ'লে এইটো 4000 টকা। 40,000। অ'কে, 40,000, ক্ষমা কৰিব, 40,000 টকা। 40,000 টকাটো আমি এইটো গভৰ্ণমেণ্টৰ ৰেভিনিউৰ কাৰণে সহায়ক বুলি নহয়। এক্সিডেণ্ট যাতে নহয়। আপোনালোকক অতি দুখেৰে জনাওঁ যে 2020 যিটো কেলেণ্ডাৰ ইয়েৰ, 2020 কেলেণ্ডাৰ ইয়েৰটোত 1 জানুৱাৰীৰ পৰা 31 মে'লৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মুঠতে 22জন মানুহৰ মৃত্যু হৈছিলে পথ দুৰ্ঘটনাত। কিন্তু ঠিক একেটা পিৰিয়ডতে 1 জানুৱাৰী 2021ৰ পৰা 31 মে' 2021লৈকে আমাৰ 44জন মানুহ ইতিমধ্যে মৃত্যু হৈছে। গোটেই বছৰটোত, যোৱা বছৰ আছিল 22জন, ঠিক সেই একেটা পিৰিয়ডত এইবাৰ মৃত্যু হৈছে 44জন। অৰ্থাৎ ই 200% বৃদ্ধি পাইছে। এইটো বৰ আমাৰ কাৰণে চিন্তাৰ, দুখৰ আৰু উদ্বেগৰ কাৰণ। আৰু লকডাউনৰ মাজত। লকডাউনৰ মাজতো, মিনি লকডাউন চলি আছে, তাৰ মাজতো যিটো হাৰত মৃত্যুবৰণ হৈছে মানুহবিলাকৰ, আৰু আমি দেখিছোঁ যে যিবিলাক এক্সিডেণ্ট হৈছে, গোটেই এক্সিডেণ্টবিলাক fatal accident. Fatal accident অৰ্থাৎ যিটো এক্সিডেণ্টত মানুহৰ মৃত্যু হয়। আৰু সেইকাৰণে, আৰু এই যে ফেটেল এক্সিডেণ্ট হৈছে, তাৰ মূল কাৰণটো হৈছে দ্ৰুত গতি। আমাৰ ৰাস্তা পদূলিবোৰ ভাল হৈ যোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে, যিসকল গাড়ী চালক আছে, তেখেতসকলে অতি বেগত গাড়ী চলোৱা ষ্টাৰ্ট কৰিছে আৰু যিটো কাৰণে আমাৰ এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ একা বেকা ৰাস্তাত গাড়ীবিলাকে নিয়ন্ত্ৰণ হেৰুৱায় আৰু খাৱৈত গৈ বাগৰি পৰে, গছত খুন্দা মাৰে। আৰু সেই মূল এই পথ দুৰ্ঘটনা আৰু তাৰ লগত জড়িত যিবিলাক মৃত্যু, এই মৃত্যুটো কমোৱাটোহে আমাৰ উদ্দেশ্য, আমাৰ ৰেভিনিউটো আমাৰ উদ্দেশ্য নহয়। আৰু এইখিনিতে এটা কথা কৈ থওঁ, আপোনালোকক সকলোৱে জ্ঞাতাৰ্থে জনালোঁ যে জিলা পৰিবহণ বিষয়া কাৰ্যালয় যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফুত আছে, সেইটো কেছলেছ কৰা হৈছে। সকলো ৰাইজকে জনাইছোঁ মই যে আপোনালোকে এতিয়া ইয়াত আমি কোনো কেছ ট্ৰেনজেকশ্যন নহয়, ইয়াত অনলাইন ব্যৱস্থাটো আমি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, কিন্তু ইয়াত অনলাইন ব্যৱস্থাটো এসপ্তাহমানৰ ভিতৰতে হৈ যাব। কিন্তু এতিয়া যিটো আমি লৈ আছোঁ যে এইটো আমি ডেবিট কাৰ্ডৰ থ্ৰুৱেদি অকল, অৰ্থাৎ অকল কাৰ্ড পে'মেণ্টহে হ'ব, এইটো কেছলেছ কৰা গৈছে। গতিকে আপোনালোকে অফিচলৈ যদি কিবা কামত আহে, তেতিয়াহ'লে কেছ নহয়, আপোনালোকে কাৰ্ড লৈ আহিব হাতত। Sorkar aron ateng pulote railway alongle ke amethang amat ta chenam longle lapente jor ta longle. Sitame Karbi Anglong hangkang along Diphu railway station akung along kedo mate railway alongle along kedo arat atum ke amethang amatsi chejorbom lapente chenambompo angthek pini an ke klangdaklo. Lang-iktha bangso alam aputhak. Diphu railway alongle kejor lapente kenam seroi non anta ingtontelang. Sonsi Panbari Tiri Ingleng arong along inut Diphu Protection Range along klembangpi Babli Dotto aphan Profulla Saikia longle kejorpo mate railway alongle kejorpo arjulongsi pini nelitum apherangke adim along an lapen nangpachinidun ateng ke kenam kenamdetlo pusi nangpachinidun. Lapen kenam ador kadokave 5,50,000 ador si namdunlo pusi Babli Dotto ahin pen nangpachinidun. Lapen labangso apor ahut angthek alo mate kachetok alo sitame nangpaklangdun. Sita nelitum karju pen nangkethakdun ateng ke kenam angko kenamdundetlo sitame atangka do-an sitame chevoithudetpo lapente bangso alongle namdundelo pusi nelitum News 24 Karbi Anglong apherangke kahumri dam ahut pen nangpachinidun. মই নাজানো। এতিয়া জনাৰ পিছত মই নলওঁ আৰু মাটি। তাতে নাযাওঁ, নলওঁ আৰু। তেখেতে মোক মাটি এটা মাটি আছে, ৰেলৰ মাটি, ঘৰ বনাইছে, তেখেতে বিক্ৰী কৰিব বুলি মোক কৈছিলে। তেতিয়া ময়ো ল'ম বুলি পেলাই তেখেতক কথা কৈছিলোঁ। এতিয়া যে এইটো মাটি বিক্ৰী নহয়, বিক্ৰী কৰিব নোৱাৰে, আমি নন ট্ৰাইবেল, বিক্ৰী নহয় আৰু ৰেলৰ মাটি বিক্ৰী নহয়। এইখিনি জনাৰ পিছত ময়ো আৰু মাটিটো নলওঁ, নাথাকোঁ, নাযাওঁ তাতে। এইটোৱে। এইটো মাটি মালিকটো কোন হয়? বাবলি দত্ত। বাবলি দত্ত। আপুনি ইয়াতে কেনেকৈ থাকি আছে? ভাড়া থাকিছোঁ। মাহে কিমান? মাহে 1500। মাহে 1500 ন? কিমান বছৰ হ'ল থাকাৰ আপুনি? আজি 5 ইয়াৰ্ছ হ'ল। 5 ইয়াৰ্ছ হ'ল ন? বাবলি দত্তৰ মাটি হয় ন এইটো? হয়, হয়। হয়। Joyrang Ingti Rong amekar Sarsing Ingti alangli keso kachelangji aphan kethe keding mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kerap kachohang. Koilamati Joyrang Ingti arong amekar Sarsing Ingti pu abang chiklo jon sose ari ar-e anat thu ingthum mate karpong kelonglok pen ajok hem rit hidi haihui anta sai cheklem dam ington nangkok. Athe ingthum along karpong kachobatdun thulok pen ajok penang an keso chechak nang. Lapen keso penang an aduk dolo puta nangchethandun. Lasi halapu Sarsing Ingti achor Komola Ronghangpi pen kachiningridun ke, nelitum hem asor kesodet pen ajok ajat asai ta choklem damji ta katikuk dokoklo. Non corona amen pen lockdown kedokok ajok ningve ningdap kechoji aphan anta penang an akesung chetang nanglo. Lasi ning kemenei Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipon atum aphan ta Komola Ronghangpi pen kesodet Sarsing Ingti aphan kachiningpipon pado. Lapen anparta Nilip local MAC aphan ta chiningri padopon. Komatne jongsi kerapji ninghang lepu tangte 6003870820 along kahumriji aphansi chiningrilo. Kesodet Sarsing Ingti kerap, kesodet Sarsing Ingti aphan kerapdunji ninghang pulo tangte Komola Ronghangpi account number 7423010012506 along contact lapente account nong along humri iknon. Nilip pen birta pangdapon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Neli nanglitum aphan neli kachiningridunji pu ke lahenlo. Pen neli ta keso lok, phiklo jonni ta soselo neli keso. Ke neli non keso neli ne muchot long ko neli hem asor aphai ko ingthum ne karpong pu ne kopi ne ako non long thu lok long ke nelitum kechipameji aphan thangnat abidi ta avedetlo, ke har kebai kechingkhan thektik, ke thang akam ta klem un-e. Ke ari alongsi, ari ar-e alongsi kelong abang ke nelitum thangta avarsai longdetlo, bang tangka maha kachoriji avarsai nelitum thangta avedetlo, ke neli ta keso lo. Ke hem asor ta ke na ari keso nang memerek abang ke hopta hini ta soselo ke ari keso, ke non abang ke avi hamhe pin. Ke angthum abang ke ingbop-etlo tame avi abang hamhedetlo, arthu puri lok abang ke. Laso avi kepabonji aphan ta nelitum thangnat ajakong ta avedetlo dang na. Lasi nanglitum aphan kachiningri dun pen akerap pine asapso ba pine dawai ba aphan akerap longji mene pusi neli nanglitum aphan lamthe pachini dun pen. Anke hala keso abang ta kemeji li non abang ke avi pu masi li thor ajatlo. Anke neli abang ta anke thang akam ta choklem dun un-e, keso lok neli ta chiklo. Non abang ke hala ingthum ta karpong tong kemandet pone, angrang ajat tong kelong kemandet pone kopilo ne, ke bahari angthum ari kekang pu amat tuipring la ari pak anta pu masi kang la. Anke nelitum ma chipame thekthedetlo anke. Banghini ve amonit ta anke neli lapu keso lok bemari anke hala ahem amaripo abang lapu la ta ari ingthum longlok anke non abang ke chipameji aphan nelitum thangnat ta ajakong avedetlo. Nelitum apine akerap longji mene nangpidun thekji mene pusi neli nanglitum aphan pachini dun lapen local MAC atum aphan pine ne ningkangcham pen akerap dun kepidun thekji atum aphan tame nanglitum aphan kachiningri dunlo. Pini birta la-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.